В гостях нашей студии специальный корреспондент газеты «Рождинат» Асламбек Касаев, который не раз читал лекции об осетинских поминальных обрядах. Узнаем, с какими противоречиями лично он сталкивался на осетинских похоронах. Присаживайтесь. Асламбек, то, что происходит в нашей республике, как вы думаете, с чем это связано? С незнанием ли только? Фыццаджыдӕр мӕ уый зӕгъын фӕнды, ӕмӕ ӕртӕккӕ нӕ фыдӕлтӕ куы ракӕсиккой, ӕмӕ мӕнӕ се гъдӕуттӕ афтӕ дзырддаг систой, куы фениккой, уӕд афонмӕ, афонмӕ нӕ, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн мӕрдты рзылдысты. Дӕ сыхаджы фӕстӕ цӕгӕлон куы цӕуай, уӕд дын тыххӕй ничи никӕмӕн у. Ӕз мӕнӕ мӕхӕдӕг 500 сом дӕр ныффыссын, 1000 дӕр ныффыссын, ӕмӕ мӕм иунӕг мард дӕр нӕма радзырдта, ӕмӕ мӕм иунӕг зианджын дӕр нӕма ӕрбадзырдта, ӕмӕ мын нӕ загъта, дӕлӕ уый 1000 ныффыста, ды та 500 сомы ныффыстай. Ничи ма мыл бахудтис. Дыккаг хъуыддаг ӕмӕ аххосаг уый мидӕг ис, ӕмӕ ды мӕнӕй цӕмӕй лӕгдӕр дӕ кӕнӕ дӕуӕй цӕмӕй ӕвзӕрдӕр дӕн. Мӕнӕ уый 1000 куы фысса, Аслӕнбег 1000 фыссы, уӕд хъуамӕ Алан дӕр 1000 ӕрдӕг ныффысса. То есть соревновательные элементы здесь присутствуют? Афтӕ у. Зианы кӕндтыл куы дзурӕм, ӕмӕ мӕнӕ уыцы ӕмбырды дзырдтат, зӕгъгӕ, ингӕнкъахджытӕн лӕвӕрттӕ нал хъӕуы, ӕфсинтӕн лӕвӕрттӕ нал хъӕуы, мауал сӕ кӕнӕм, бирӕтӕ афтӕ зӕгъынц, мауал сӕ кӕнӕм. Ӕмӕ уын сӕ чи кӕнын кӕны, ма сӕ кӕнут. Хӕдзарӕй цӕуын хъӕуы, уӕдӕ нӕ хъӕуы. Дӕхӕдӕг куы нӕ ацуай, дӕумӕ дӕр ничи ӕрбацӕудзӕн, стӕй уый не гъдау афтӕ у. Ты не пойдешь, и к тебе не придут. Не гъдау ахӕм у. Ну, ӕгъдау в этом заключается, чтобы ходить, чтобы потом к тебе пришли или помочь тебе. Это разделить горе, конечно. Если к тебе не... Так я к этому говорю, разделить горе или только лишь потому, что к тебе потом не придут, ты сам обязан. К тебе не Если ты придут, не разделишь разделить горе, горе. твое горе тоже никто не разделит. Нет, ну если я в чем-то не прав, тогда всю жизнь я буду неправ перед человеком. Конечно. Вот в этом Да, осетинский фиг у нас ӕгъдау заключается, роста. а как же... Не, осетинский ӕгъдау не надо утрировать. Это очень большой комплекс и довольно сложный. Возвращаемся немного к вопросу о списках. Это откуда к нам пришло? Список-то нам фӕччог ирон ӕхсӕнад уыди гыццыл. Нӕ ирон хъӕумӕ ирон ирон хъӕуты ӕппӕт Тибыди ӕппӕтӕй стырдӕр маджы шорди 210 дворов. Иннӕ хъӕутӕ уыдысты гыццылдӕр. Алчидӕр кӕрӕдзи зоны. Зёмар бошта дам хъуамӕ исты фӕкӕсой сӕм Ну, помощь нужна была. Да, конечно. Ну, она не была финансовой, она Нет, была она не была, материальной, там но не была, финансовая. Этот, ерын инган къохын уидаллаг коду. Уи ошумамо, да. Бирӕ, о, бирӕ сыдӕртӕ чидӕр-иу фос дӕр родтой, ерын фыс родченко, шиябун орохъ ӕрбохосто, ну куыд сӕ бон. Сфӕнды сӕрак хазор дӕр, дыууӕзионыл сӕмбӕлди, уӕд-иу смӕгуыр сты. Уымӕ маджы бирӕ ссыди, фос бирӕ согътой. Ерын еды зӕрдӕвӕрӕны хистрой сӕм, на? Дыууӕ голоджы ргӕвдгӕ кодтой, маджиу ссӕст уыди фыстӕ. Ерын охам еттӕ уыдысты иу дыууадӕсы бӕрц, стыр еттӕ. Уыдиджы къаддӕр еттӕ дӕр. Уыдон фысты сты. Это все записано. Ну сегодня это Нет, где ну всё? давайте вот так, подождите. Давайте послушаем наших зрителей. Уыдон гӕды ныхӕстӕ сты. 150 ӕртӕ галы, зӕрдӕвӕрӕн цавӕр галтӕ ӕргӕвстой? Ныууадз ма йӕ, это пустой разговор. Зоме чони та куы кӕной, нӕ дыууӕ фыццаг куыд уыди ӕви зӕгъ, мӕ сӕмӕ рсыди, ерын, мӕнӕ ерын суӕвӕрыстӕм, хауырдӕм куыд ӕрсыдысты. Цал хатты радзырдтай, бакастыстӕм мах уыдон дӕуӕй раздӕр. Зонӕм сӕ. Везде Асланбек, написано, что может надо идти быть, традиции действительно изживать. стоит уже в нашей республике проводить какие-то мастер-классы, Ну, чтобы люди знали, как, прости господи, хоронить правильно. Мастер-класстӕ дзы нӕ хъӕуы, уымӕн ӕмӕ уӕлӕуыл ничима баззадис. Растӕй баныгӕной ӕмӕ зылын баныгӕной, уӕддӕр ӕй дӕлӕмӕ хъӕуы, сыджыты бынмӕ хъӕуы. Хист алкӕмӕн дӕр скӕнынц, хорз уа, ӕвзӕр уа, уӕддӕр ын хист скӕнынц. Ну, а вот Хъуыддаг о уый мидӕг деталях. ӕмӕ куыд кӕнынц, ер марды кӕнд райдай ӕхсӕвӕрӕй, фӕлӕ ӕхсӕвӕртӕ дӕр хицӕн сты. Мӕнӕ абон цы ӕхсӕвӕр скӕнынц, уӕныг ӕргӕвд мӕ дзы чидӕр йӕ судзаггаг марды уӕлхъус йӕ сӕр чырыны тигътыл хойы, иннӕтӕ та хӕргӕ кӕнынц, хӕргӕ кӕнынц. У нас есть еще одно экспертное мнение. Давайте его послушаем. Фидар Таказов, в частности. Человек, который шел на похороны, он тоже никогда не, даже встречного знакомого не приветствовал. И нельзя было здороваться за руку. А если вот встретил кого-то, то Всегда вместо приветствия Байрай, Шалам, Дабо Хурш и так далее, всегда произносили Синтам Саугау, Синтам Су и так далее. Как только подходили к воротам, то начинали рыдать, плакать. И чем ближе был к этой семье, тем он должен был свое горе сильнее проявлять. И мужчины, например, и начинали истязать себя плеткой. И даже устраивали, естественно, не во время похорон, а в обычное время обучение, так называемые курсы, когда обучали молодых парней, как правильно себя бить плеткой. Женщины, когда заходили, то они тоже не просто громко плакали, но вот самые близкие из женщин, чаще всего пожилые, они начинали также истязать себя, но руками, естественно, и царапать свое лицо, и иногда до крови расцарапывали. Организацию похорон на себя всегда брал один из старших соседей. И, естественно, вот обслуживающий персонал тоже на похоронах всегда были соседи. Алан Батырбекович, в итоге нам сегодня по какому пути нужно идти? Он сам пойдет. Вот то, что будут говорить, и то, что принимать решение, люди сами решают. Но ведь от незнания тоже много ошибок. Ну, незнание, тогда ему посоветуют, он кого-нибудь спросит. Зион – это не свадьба, там все-таки это на улице, еще этот ресторан, ты там на шанч хажория кананч. А вот чем объясняется сегодня в республике вот, интерес к извещениям? На телевидении и в газетах это популярно тоже достаточно. Люди специально ждут, когда будут извещения. Ну, это осетинская традиция. Но телевидение не осетинская традиция. Ну, есть, да. То есть это такая интерпретация. Это обычай имеет свойство трансформироваться. Вот то, что сейчас старшие высказали недовольство, есть 100 лет назад, 200 лет, это все описано. Мы хотим это принимать, не хотим принимать, это все равно было. И вот идет трансформация. Да. Вот если это естественный процесс. Да, если мы сейчас сравним то, что было 150 лет назад, и то, что сейчас есть, это разные вещи. Там основные вещи сохранились, но многие ушли. Я же говорил, Дуг ноли, Бахфалдиса ноли, Кобок ноли. Это очень затратные эти были мероприятия. Обряды. С ними долго боролись. Их только в советское время удалось. А сегодня с чем надо бороться? Ни с чем. Вот как есть, так и оставить. Ну, оно довольно... Нет, с умеренностью поминального стола и умеренностью крепких напитков. Адайма курбасау жан мана ма хужма кубакаша. Штей кышышты карнаджы фынгай. Вот сама ндырадам что юадайма гузанифала. Яшой шарфка, штей рашига кышышты фынгал волкуш. Осы карнаджы фынгду. Водой худинагу. Мы сегодня с вами живем в эпоху цифровых технологий. Не боимся того, что завтра уже безналичная оплата появится? Ну, это что же веяние? Да. То есть уже будут приходить и там через терминал оплачивать или использовать какие-то приложения. В частности, есть даже такое приложение, не будем его рекламировать, где можно по прейскуранту выбрать тот спектр услуг, который вам нужен, гроб, музыка, ну и так далее. И это все уже есть сегодня. Мы можем к этому прийти. Нельзя жить в обществе и быть свободным от процессов, которые там происходят. Раньше считалось за честь, вот инганскохан. Сейчас да. Наемные да. за это есть. И вот это сейчас уже некоторые делают в кафе тоже. Вот в кафе, ресторанах да. тоже же проблема или ну, не проблема? Проблема? Вот человек, когда уходит от традиции, то есть он не живет, да, в традиции, то он идет, конечно, находит выход какой-то. И вот, допустим, если человек не ходит зёнма, да, никому не помогает, соседям, Кто ему поможет? Кто-то в Саран. И он как-то решит сделать, лучше пригласить, я такой тоже видел, наемных, Кейтеринг, да. и там наемные эти расклады. Как нам найти баланс между верным и неверным? Это субъективно все, верно и неверно, конечно. Это все субъективно, потому что вот сколько Штернахас, ну, это боролись, допустим, вот с обычаями, да, все равно люди делают так, как считают. Я многих знаю, мана мордах савартал борются. Да, он сказал, я трачу на это свои кусорттарджи. Он делает, а что ты ему сделаешь? Это его похороны. Мы решили пойти немного дальше и пообщались с представителями соседней Кабардино-Балкарии, чтобы понять, как у них проходят Вот у них уже поминальные всё мероприятия. Внимание на экран. Собирать деньги от знакомых, родных и так далее, этот обычай к нам пришел из Осетии, между прочим. Усопшие только в могилу положили, а люди сидят, обедают. Это не очень хорошо. От этого надо отказываться. От списков тоже надо отказываться. Например, у кабардинцев, у балкарцев большинство уже перестали это делать. Деньги дают близкие родственники, без никаких списков, только близкие родственники. Сейчас люди стали лучше жить. Садака или это раздается только нищим, бедным. Очень неприятно, когда на Мерседесе от покойника что-то увозит человек. Поэтому этот обычай отходит. Возвращаются к старым обычаям, которые проще, удобнее. И надо помогать существенно только бедным. Конечно, традиции должны меняться. Это зависит от уровня жизни, уровня развития народа. Народ сам с большим трудом освобождается от каких-то традиций. Так что нам всем надо выбирать рациональные предложения, менять традиции. Как оказалось, Кабардино-Балкария брала с нас пример, но вовремя вернулась к своим традициям. Это ли не сигнал, может быть, для нас остановиться и поразмышлять о глобальности происходящего? Что нам мешает сегодня отказаться от списков, от подарков, от того излишества, что является финансовым бременем? Да, мы живем в такое время. Все считают рубль свой. И это, к сожалению, сегодня нормально. Пусть подадут пример те, кто хотят отказаться. Пример. Мёдан феной. Алагиры удишу за как жанна, мамах на дела Тамара Бикановна дерефеттана на саштыта сахарта калтой. Жан бонус фцахатун феттон ачинагерверге. Маняфта кафетта сфеттера бира бира. Уигдау уигдауно. Уи ӕнӕгъдаудзинад у ӕндӕр ӕгъдау нӕу. Чидӕр хъӕзныг у мӕ йӕ зианӕн уӕлдай хӕрзтӕ кӕны, уый ирон ӕгъдау нӕу, уый раст нӕу. Мӕ уыдӕттыл дзурын хъӕуы, бӕлвырд чи у, бӕлвырд цы ӕгъдау у, йӕ уый ныффидар кӕнын хъӕуы. Асланбек Валентинович, что сегодня нашему обществу, на ваш взгляд, мешает избавиться от списков, от этих застолий, масштабных напоминальных мероприятий? Избавиться от списков. Усе список-то раджы дӕр уыдысты. Абон дӕр сты ӕмӕ райсом дӕр уыдзысты, мах фӕстӕ дӕр ма, бирӕ азты фӕстӕ дӕр уыдзысты. Ну, а потом мы перейдем на безналичную форму, да, Хъуыддаг уый оплаты? мидӕг и ӕмӕ дзы цы уыдис фыст. Мӕнмӕ уӕлӕзӕй куыстуан ӕрхастай, нӕ хӕдзары ис списоктӕ, 100 азӕй фылдӕр цӕуы. Мӕ дзы фыст ис дыууӕйчы, иу абази, ӕмбӕрзӕн, цыхтырдӕг, иу ран дзы, чи зоны, мӕ зӕронд лӕг кӕй уый тыххӕй мӕ дзы фыста тынг куыдтон. Иннӕ хъуыддаг, мӕнӕ Ханджери, мӕнмӕ гӕсгӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ ирон адӕмӕн кӕсӕг уынаффӕгӕнӕг не сты, мӕ нӕдӕр хъуамӕ уой. Кӕм фыст ис ӕмӕ ирон адӕмӕй райста уыцы ӕгъдау? Мад махмӕ дӕр ӕвзӕрӕй цы уыдон зӕгъӕм, уыдонӕй сӕ райстам. Исчи, мыййаг, исчи искӕмӕй фехъуыстат, цӕмӕй уый не рхъуыды кодтон, цы ныхас баззад. Исчи йӕ мад лӕппу тус хоны. Уый дӕр ӕвзӕрӕй сӕм цы ис, хорзӕй сӕм цы и, уый нӕ зӕгъдзӕн, ирӕттӕ йӕ райстам. Ӕвзӕрӕй сӕм цы и, ӕз дзы ӕппындӕр ӕвзӕрӕй ницы уынын. Нӕ йӕ хъуыдис мемӕ райстай, тыххӕй йын ничи уыдис. Махӕн абон нӕ бӕллӕх цӕй мидӕг и, фӕстӕмӕ кӕсӕм. Цы нӕм ис, уый скӕнын хъӕуы, иу пълан ме рцӕуын кӕнын хъӕуы, иу фӕткмӕ ме бахъахъхъӕнын хъӕуы. Мах та нӕ риутӕ хойӕм алантӕ стӕм ӕмӕ цыдӕртӕ стӕм. Алантӕ алантӕ уыдысты. Мах та цы стӕм? Райсом нӕ фӕстӕ чи, уыдон афтӕ хъуамӕ ма зӕгъой, мӕнӕ нӕ фыдӕлты фыдӕлтӕ лӕгтӕ уыдысты, фӕлӕ нӕ фыдӕлтӕ та цы уыдысты? Нӕхӕдӕг уал хъуамӕ нӕхи бамбарӕм. Ирон ӕгъдӕутты чиныг. Уӕлӕ мӕ куысты кусӕнуатмӕ куы ссӕуат, уӕд ирон ӕгъдӕутты чингуытӕ ме стъол ис 7. Ӕви дыууӕ И все они одно и то же пишут? Уыйау календартӕ дӕр мын дзы ис иу мӕкъул йедзаг, уый бон сӕ ракалдтон. Ӕмӕ дзы иуы дӕр кӕрӕдзи ныхмӕ сты, фӕлӕ цы сӕ хъыгдары уыцы хорз хистӕрты, мӕн афтӕ ӕрбадт, тымбыл фынджы уӕлхъус. Ӕз ын ӕртӕ кӕрдзын мӕ ӕртӕ фӕрсчы бахӕсдзынӕн. Мӕ иу хъуыддагмӕ рцу, иудзинадмӕ рцӕуын нӕ цы хъыгдары. Нӕ лӕг мӕнӕ уырыссаг алфавитты я у ӕппӕт фӕстаг дамгъӕ, фӕлӕ мах цӕвӕдӕр сфӕрдтам разӕй. Ӕз, ӕз, ӕз ницы у, ӕз дӕлӕ номивӕг йеддӕмӕ ницы у. Мӕнӕ абоны бон мах дзырдтам ирон ӕгъдӕуттыл. Мӕ алыхуызон ныхӕстӕ кодтой, мӕнӕ ам чи бады, уыцы адӕм, стӕй нӕ кӕстӕртӕ. Ӕвӕццӕгӕн, не гъдӕуттыл нӕ къухтӕ куы суадзӕм абоны бон, райсом не взагыл, иннӕ бон нӕ паддзахадыл, уӕд чи уыдзыстӕм мах, ма цавӕр фӕд ныууадздзыстӕм нӕ кӕстӕртӕн, ол, ӕвӕццӕгӕн, ахъуыды хъӕуы. Подводя итог нашей сегодняшней беседы, я озвучу, наверное, мнение большинства наших телезрителей. Современная жизнь диктует свои правила и тенденции. И, возможно, настало время для общественного договора. Конечно же, каждый боится начать с себя, но, быть может, именно пример алагирцев положит начало для перемен в устоявшейся практике, порой не самой положительной. А что из этого получится, покажет только время. Мы постарались внести хоть какую-то ясность в этот сложный вопрос.